Pining lang menai lo, nangli ke kodak lo la, arong ke ladak man ma? Ladak man ke Rongkhang lo, anta neli rong ke Hanlokrok. Hanlokrok abang di. Oh. Amat nanglitum ke aningkanvang si nanglangdun lo mati di. Oh. Lasi aningkanvang pen pining cheprek-o ma? Oh, prek-o, an pining langmechet. Langmechet lo di. Lake Rongkhang kelutcheng adon ri lo di don marli. Ke ladak ke hedi don marli. Lake, lake stadium mati di, football pathu athai. Amat hala abang ke Hongjai lo. Oh, dak Hongjai athengno pen hedi, jo ladak ke hala gallery do angsong hedi. Kelang athai lo. Oh, lahai ke. Dak ke mepik athai, kelang athai hedi. Jo. Anke dak abang ke hedi, mohor kachindep athai do don marli. Ko-an ne ladak ke tangka pen ne mate koson ne labang chinidet lo. Maju. Nungve abang ke kejut si nungve lo. Oh, pini ke pre achiklo, niphai kethom arni lo don marli. Kejut si nungve lo. 40 rupees. Ya. 40 rupees ni. Oh. Dak abang ke hedi la entry gate do, dak abang inut pen 40 ta jo. Inut pen 40 do. La nangtum theklong mati. Hala ingdeng 53 Havar Karbi Sonimso Rong Aje, Rongkhang Havar Amei atum abang lo. Akai ta dak si PVR titi mati di. Hello, ani si neli dak paklang pen mati di, ako pini kejut si anung pe di nai dun thulo. Koson la, YouTuber aphan palut lo ing ma? 40. 40. Pet nangpo ma? Ha? Pet nangpo ma? Oh, 40 dah, don marli jo. Pet, pet de lut longle lo po. Jo. Oh, koson lo, pini ke tangka ta chevan ave ya je mati di. Jo, koson ithang chini pen lo. Jo, lapen abang rapet abang hedi. A-girlfriend. Jo. To, kardom ho. De, puke. To. Jo, alanglitum ke lapen abang rapet abang chetong ho. Oh, pu abang ke monit dopik don marli. Jo, pu abang e. Oh. Enjoy pi interest o mane ladak abang ke la light dokok mati di jo. Laso light dokok mati. Amat dak abang hedi mane khelan pik biar lo jo angsong pen hedi patur mati di. Oh, don marli, ladak abang hedi, mohor kachine bathai lo, pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, ladak Rongkhang Havar Amei, ladak kebi pon ke Hongkram Adarsha Pathu Aklam along lo don marli labang ke. Oh, ladak ke kecheng. Chiti niphai 30 pen lapen pini pre niphai kethom arni an lo. Ladak kejut si mate pining lapu West Karbi Anglong an ke hedi ladak si kapajut si lo, pini niphai kethom an lo mati di. Lasi don ladak PPC atum alangli kam nang dak mohor chine bathai hedi. Anke jo puta mohor kachine bathai lo. Jo lapu netum abang mohor chine bom lo jo. Langmepik athai hedi. Mir lahai, mir lahai hedi lapu mir exercise sui ma hedi anke bong num bong da color pidet ma he. Anke langmepik an lo. Jo. Jo, athai mepik ah. Kelang me seri. Laso mohor chine bathai hedi. Oh, mohor chine bom lo. Jo, pu alanglitum. Pu atum abang e jo, cameraman lo. Ini. Nangli ke kosonlo pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ko-an langmelo ladak Adarsh aklam along ladak ho. Hani? Ko-an langmelo? Pining aningkan he. Ingdeng 33 he. Aningkan dang me di pining langmenei lo. Pining langmenei lo, nangli ke kodak lo la, arong ke ladak man ma? Ladak man le Rongkhang lo, anta neli rong han lo krok. Han lo krok abang di. Amat nanglitum ke aningkanvang si nanglangdunlo mati di. Lasi aningkanvang pen pining cheprek o ma? Oh, prek o, an pining langmechet. Langmechet lo di. Oh, alanglitum abang hedi ladak Rongkhang ma lo, Rongkhang Havar Amei atum abang lo, alangtum abang hedi. Mane aningkanvang pen hedi pining langmepik an hodo mali. Pining ke hedi. Yo, hor kachinep lahai puta do. Oh. Ke, yo. Lapu alanglitum abang hedi hor chinep bomlo. Pen laso adung hedi stage lo. Pen lapu angsong abang hedi, mahang angsong pen amen nanglangme ho dak. Yo, ke langdam nang lapu hedi, Longni athai. Oh, okay. Dak abang ta mohor kachinep athai lo, dak abang ke jot jot. Dak angsong abang la nudeng hom lo mati di. Nudeng hom lo, ke dak abang ke jot jot lo yo, don marli yo. Jot jot sai di. Oh, bongso. Sonlo men ke? Wanglin. Wanglin? Wanglin. Akur ke? Inghipi. Oh, sonlo chot me-o ma? Oh, dak abang ke jot jot kechon athai. Ako lapu dolang. Oh, dak abang ke hedi, la family photo booth lo, Facebook. Yo. Dak lapu alanglitum ta mohor chinep lok lo. Sonlo ke hai tu, mohor chinep lok lo bo nangtum ta? Oh, oh, nangtum ke na soro dak mat ma? Oh, dak mat Hongkram mat. Dak Hongkram mat di. Oh. Pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2025 aningkan. Ko-an lo kacheprek do kedamtang aningkan pen? Kedamtang aningkan pen pining abang saso prek muchot lo. Prek muchot. Oh. Monit ke kosonlo kedamtang aningkan pen pining ongchet ma mate homan? Pining ongchet. Ongchet di. Oh. Kelang ta langmechet lo, mane awa amuluk ta pining ongchet hedi. Pining ongchet. Oh, choro lo. Oh, lapu ta dothu la. Lapu abang ta mohor kachinep athai dolo yo. Yo. Langmepik don marli, hadak hedi mohor kachinep athai. Yo. Mohor chinep bomlo, pu alanglitum ta hedi. Yo. Pu atum ta mohor chinep bomlo. Ke lahai abang hedi, ilitum Karbi pesarpi arong ake-ik do, akelok do, ake-er do, yo don marli. Anke lahai along abang hedi la bol sol pipine lahai son vekrai le yo. Anke langdam thu nang, anke lapu nathu pipi tong ne kedo. Pu abang ke, oh, dak ado thulang ho. Lahai along abang hedi la light side pipine lahai vek thepan lo yo. Oh. Anke, yo, lapu abang hedi, ladak abang ta mohor kachinep athai lo. Anke laso athai along abang hedi, ladak hoton do, beleng do, bathali, lapen hingkrung, phelo bisir dolo yo, ilitum along pipin ma kenangji hedi, ilitum alongsi, yo, ladak masi dolap lo, dak mohor chinep lo plong hedi, oh, la anung background along ke ilitum lo pipine lahai therang kethak ahormu lahai anta dak dolap lo don marli. Athai kelang mesose. Anke non alangtum pu atum mohor chinep bomlo ke, dak abang ta kangni athai lo. Anke lapu abang dothu la. Pu abang ta dak ta mohor kachinep athai lo yo. Yo. Dak abang ke ilitum la pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak a-poster mate ladak amohor abangsi ladak abang ke dolo, ma ladak ta mohor chinep athai lo hedi. Anke ladak abang hak do yo. Hak do ladak abang. Kosonlo netum mohor chinep lok ma nangtum ta? Oh, kosonlo nangtum amen ke? Ha? Oh, konatlo nangtum ke arong ke? Sargaon asor. Oh, ladak abang ke ningve kecheng lang ma nai langdun mate tuve patumi ningrum ta nang langdunlo? Cheng lang. Ningve kejutsi ningve si nangtum ta nai langdunlo di. Oh, pu alanglitum abang ke hedi, Satgaon asor ho, anke dak abang. Oi, tong, tum ladak chechon hat to. To. Ladak abang ke hedi. Yo, dak abang ke osomar atum kechon athai. Ya sade ladak ke thepikpik lo pulote hedi la angbong bop phrat ta thek. Yo. Oh, la non son lo pacho kachopareng me hedi. Yo ho. Oh. Yo. To choklo anke ladak abang ho, labang ke. Oh, nanglitum ta theklonglo labang ke, I love Hongkram. Jo. Oh, ladak abang hedi, I love Hongkram. Laso athai along kebi ke ningkan kethom lo donmarli. Pining pen lo pulote ladak kebi pulote ningkan 2023 aningkan pensi ladak ke kebipo. Pining an ke ningkan kethom lo bom, pu mati di. Anke lahai ke ya. Labang ke I love Hongkram pu athai lo. Kelang meso si. Ako pini abang hedi non non abang ke ingsam dok ako pini abang ke arve jangje mati di athai abang sapso kreng sang ya lo he. Pu abang ke yo. Son lo. Jui me ma? Nang mesen adim ako jui mesen de. Oh. West Karbi Anglong apirthe arloso atum nang le muri. Jui mepikpik, lang mepikpik. Koson lo to? Is aka, is okorjang atum aphan lapu ve sang pali noi to. Is akorjang atum he, West Karbi Anglong nang lo, nang le muri. Oh. La ako West Karbi Anglong ke lang ta lang mesen sen adim penang an lang mesen sen si ke-ong. Oh. Lapen ako apinso atum ta chingki mesen sen si ke-ong West Karbi Anglong ke. Oh, to, to, to. East Karbi Anglong arloso atum abang nanglitum lapu West nang le muri do. Mane pinso atum ta hedi chingki mesen san do di. Yo pu alanglitum pu hedi. Pining ningkan 2025 aningkan ilitum havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 33 kechok ladak Rongkhang Havar Amei. Mane lapu abang hedi donmarli, Rongkhang Havar Amei along abang ke West Karbi Anglong abang hedi ladak kapadusi lo. Ladak abang ke Chiti achiklo niphai 30 pen lapen Phre achiklo pini niphai kethom an lo. Ladak abang kejutsi lo donmarli. Yo. Si hedi, lapu along mohor kachini pathai ladak ke meso si. Mepikpik an mohor chini pathai di. Matum mir homlep homlep, ya, sai di le yo. Oh, dak abang ke la bong osomar atum sai di le yo. Lason lo nangtum amen ke? Amen koson lo? Kolo abang lo Rika ke? Ta pu pong lang, pong lang, abang lang. Oh, katherak lo yo lahai atum ke yo. Amen nangchethan nai hepin lo. Oh, dak abang ta hedi yo. Ilitum Karbi hem thengsong lo labang ta. Hongjai lo. Amat pu netum ta mohor chinep lok lo yo. So ne mohor chinep lok lo ma? Nasor lo nangli ke? Hongkram asor. Koson lo amen ke? Amen he, Resenpi Teronpi. Oh, Teronpi. Acha, ladak ke koson lo pining ke langme-o ma ladak ke Zonal Festival ke? Langmesen. Langmesen di. Pining pen asa. Chuning pen pining langmechet le he. Amat amuluk abang ta chuning ateng ma mate pining ongchet lo? Pining ongchet. Pining ongchet lo di. Athai langmepik neli ta pining si nai dun longcheng lo. Choro lo di. Anke pu abang hedi. Ladak abang Karbi hem thengsong. Ladak abang Jambili athon do. Anke jo, pupu Jambili athon do arvi ar-e te he. Anke dak hem thengsong along lamdang na. Jo, nanglitum la theklong lo mati di, laso banner abang ke, abang ke hem thengsong lo ladak ta hedi. Jo, ilitum Karbi hem thengsong. Amat lapu abang hedi. Lapu abang ke rap dolo, rap pen ladak hedi. Me kachethor athai. Tar pipinur ladak abang kangsar longpo. Lapen lapu abang hedi. Pu abang asapso do labang ke ri pipinur hai kachar sam nam thai le. Oke. Jo. Pu abang angting o current seren ave. Ring kevar thai lo. Ko-an lo ko, sa kepen ko-an lo? Sa kepen five piece. Pho di. Koson lo kevar atum do ma? Kevar atum mesen. Do di. Oh. Ko kelong atum abang ado lo ma, mate? Kelong atum abang ado lo ma? Kelong atum dolo, la kadokave paro pres 2000 bak ko kontang ka. Kalang ma? 2000 bak dolo di. Dolo. Kevar atum abang ke-ong ke hala kecheng pen pini an ke kopi arni abang si kevar atum ke-ong nai lo. Pini last ayo abang ong nai lo kadokave pen. Pinung ve di, kejut si nung ve. Pini abang asapso customer abang me muchot. Kalang ma. We are selling my meal. Oh, jap churu lo. Oh, dak abang ke hedi ilitum Pendeng Sompot mane akulat lo yo, dak abang le. Oh, ni, ladak ke ilitum Pendeng Sompot akulat lo di. Oh, nangli pining ladak ingdeng 33 Havar Karbi Sumsur Rong Aje along la non ason achoi piri itum Pendeng Sompot akulat kebidun. Ko-an nanglo? Nang ke lapulo. Nang nanglo di? Asap nanglo. Oh, kecheng pen pini kejut si anong ve an koson arni abang si kenang nai lo? Neli ke pinung ve pen si dodun cheng la. Nung ve pen si dodun kecheng. Last ajo si dodun chot ya. Oh. Baithalangso si dodun. Oh, Baithalangso si dodun. Baithalangso abang ke tuve niphai tarik 2 arni jutkok lo. Amat nung ve abang dak ke kapadusi lo. Mane ladak si nai dodun chot lo di. Oh. Koson te Baithalangso hadak abang ke asapso nang chet ma? Chojor cholang ke? Oh, hadak monit ong chet. Monit ong ta ong chet, ako nang ta nang chet lo di. Oh. Non ladak abang ke nangli pini nangkebidun ke koson lo te? Isi hini bak nanglo ma? Oh, nanglo, asap nanglo. Oh, churu lo di. Yo, lahai abang ke han saidi lo. Ilitum ladak han kachojor dun atum saidi lo lahai ke yo. Lahai ke hen dongdar lo bo. Menpo. Serong. Son lo han par bo, nangtum kachojor dun ke nang ko ma, mate. Oh. Oh. Nanglo di. Tumen tumen lo nangchojor dun lake cheng pen ma, mate pini pen. Pini arni angsam si chojor dun di. Oh, la. Oh, lapu-an chot lo. Bang ko-an lo kejor dun ke, bang kethom, nangtum bang kethom. Oh. Oh, nangtum bang kethom pu alangli abang ke nung ve si kecheng la. Kejut si nung ve la di. Oh. Oh. Mehek. Sepat. Ladak ke, nanglitum ke ladak man bo? Hongkram mat di? Oh, oh, oh. Choro lo, lason ilitum Karbi han lahai kachebidun chojor nangpo hedi. Oh, normally, pining ingdeng 33 Havar Karbi Sumsur Rong Aje ladak Rongkhang Havar Amei along. Pini Phre achiklo, pini niphai 3 arni, mane kejut si arni lo. Lapen pinung ve ke kejut lo mati di, non abang ke apor arpik lo, lapen kanghap lo, lapen non ason hedi Zonal Festival abang ke moning le chetong thurong nang, dei don marli. Lasi pini video abang ke lapu-an ingtonkok nang, dome thakme kardom kurvangthu. Yo, don marli monit ke-ong soselo, non ke hedi sopta ahem chedam saidi lo. Yo ho.